Shalom, mejuah-juah man banta kerina serayan Tuhan, amin i ja pe kita kerina ringan, kekelengen Tuhan Dibata tetap si masu-masu kegeluhenta. Meriah ukur kami, jumpa ka kita mulihi i bas sermon khotbah Minggu GBKP, tanggal 10 Oktober 2021. Mari dage sipindo lebe gegeh man Tuhan Dibata, ras kita ertoto. La erngadi-ngadi tetap kami ngataken bujur man bandu, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga. Ate kami ipegegehindu kiniteken kami, ajarindu kerina kami anak-anakndu Tuhan, terkhusus serayanndu kerinana. I bas ngelai Kam, tanggal 10 Oktober 2021, Tuhan Dibata, si mereken kepentaren man kami kerina anak-anakndu. Maka ngerana Kam dage, o Tuhan, kami enggo sikap megiken katandu. I bas gelar Tuhan Yesus kami enggo ertoto man bandu. Amin. Bahan renungenta ibuat i bas Perbahanen Rasul-Rasul 20 ayat 32 seh 35. Mari ras-ras kita mperdiateken kata Dibata enda, bagenda me kerna kata Dibata. Janah genduari kuendesken kam ku bas pengekepen Dibata dingen ku bas kata lias ateNa, si ngasup pegegehi kam dingen mereken pasu-pasu man bandu, e me pasu-pasu si nandangi iberekenNa man kalak si enggo ipilihNa. La pernah aku ersura-sura, gelah ibereken man bangku pirak ntah emas ntah uis. Kam pe ietehndu nge maka tanku enda nge erdahin guna keperlunku ras teman-temanku. I bas si enda kerina, enggo kucidahken si man usihenndu. Kita harus mejingkat, erdahin guna nampati kalak musil. Ingetlah kata si ikataken Tuhan Yesus nina, "Malemen kap ate i bas mere, asangken i bas ngalo." Si bage me kerna bahan renungenta enda. Serayan Tuhan si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, Minggu tanggal 10 Oktober 2021, e me kap Minggu Penjemaatan YKPD, Pak Gelora Kasih, ras PPOS, si mengingatken kita kerna keleng ate Dibata, gelah kita kerina anak-anak Tuhan tetap memperdiateken turang seninanta ntah pe anak-anakta si tading i bas Kaban Jahe, e me kap YKPD, Yayasan Kesejahteraan Penyandang Disabilitas Alpha Omega. Bage pe orang tuanta si tading i PPOS, Pusat Pelayanan Orang Tua Sejahtera, i Sukamakmur. Bage pe anak-anakta si tading i Panti Asuhen Kristen Gelora Kasih i Sukamakmur. Marilah kita tetap memperdiateken ia kerinana, erkiteken ia kerinana pe bagin kegeluhenta si la terpesirang ras kita kerina. Arah invokasionta i bas kitab Kuan-kuanen enda, si isina mbue kepeken nuriken kerna cara nggeluh i bas kegeluhen si tep-tep wari, terutama lit biak-biak si mehuli, si contohna meteruk rukur, persaber, engkelengi kalak si mesera, dingen mehuli erteman. Terkhusus i bas Kuan-kuanen 19 ayat 17, ngerana kerna nampati kalak musil, bali ras pepinjamken man Tuhan. Tuhan ka kari si ersimulih. Ertina seseorang disebut miskin menurut konsep kemiskinan absolut jika tidak bisa memenuhi kebutuhan pokok minimum seperti pangan, sandang, kesehatan, perumahan, bage pe pendidikan yang diperlukan untuk bisa hidup layak dan bekerja secara optimal. Adi kalak musil, temanna pe nadingken ia. Banci kari ibandingken i bas Kuan-kuanen 19 ayat 4b, bage pe kalak musil la meherga iakap seninana. E maka, labo ate mamang adi ia la erteman, uga pe ibahanna la ia ngasup ndatken teman. Banci kari ioge terdauhen i bas Kuan-kuanen 19 ayat 7. Bage meserana kalak musil, janah kalak enda kepeken harus iperdiateken. Karena siapa menaruh belas kasihan kepada orang yang lemah, memiutangi Tuhan yang akan membalas perbuatannya itu. Adi kalak musil, bicara si sampati pe ia, kepeken la ngasup ia ngulihkenca kai si enggo ibahan kita man bana. Tapi Tuhan Dibata kepeken si ersimulih man banta kerinana. Ertina, lit belas kasihan, mekuah ateta nandangi kalak si deban, e me kap kalak musil enda. Tentuna kita harus kepeken mere alu kemurahan hati, tidak menuntut balasan, tidak menuntut supaya mendapat pujian, ntah gelah gelarta e merim. Tapi lit pengorbanen, baik waktu, tenaga, pikiran, bahkan materi, janah si e kerinana ibereken secara tulus ikhlas. Ola ka ninta lit belas-belasta, aku saja pe susah. Uga maka banci kusampati kalak si musil?" Tentuna kepeken asa ngasup asa gegehta. Marilah sisampati kalak si mesera baban kegeluhenna. Janah i bas kita pe nampati kalak si musil enda, kepeken labo hanya terjeng kata-kata saja. Harus lit kepeken tindaken ntah pe aksi nyata. La banci sikataken man kalak si musil, ntah pe si la lit uisna, la lit nakanna, hanya ngatakensa ia, "Pake pakenndu, gelah ola kam bergehen, besuri man," tapi kepeken la sibereken keperlun geluhna. Ertina pe i jenda, adi la lit i je kekelengen guna sisampati turang seninanta si musil, uga pa pe sia-sia me, adi la erkeleng ate nandangi kalak si deban. Labo lit untungna man bangku, nina Paulus pe i bas 1 Korintus 13 ayat 1 seh 3. Bage pe banci ibandingken i bas Jakobus 2 ayat 15. Bahan ogenta Masmur 41 ayat 1 seh 4. Nuriken kerna Daud ertoto man Tuhan Dibata gelah malem pinakitna. Janah sangap kepeken kalak si memperdiateken kalak musil. Tuhan si nampatisa tupung ia i bas kesusahen. Tuhan si engkawali dingen engkelengi kesahna. Ibahan Dibata maka sangap ia i doni enda, dingen la iendeskenna ia man imbang-imbangna. Terlebih khusus, tupung ia bangger, Tuhan si nampatisa dingen mereken kejuah-juahen man bana. Kata Dibata enda luar biasa. Kepeken Tuhan Dibata memperdiateken kegeluhenta. Tupung kita memperdiateken kalak si musil. Enda me sebagai kata kuncina. Bahan khotbahta, Perbahanen Rasul-Rasul 20 ayat 32 seh 35, nuriken kerna kata-kata perpisahen i bas Paulus nari man pertua-pertua i Epesus, uga Paulus nuriken kerna pelayanen-pelayanen si enggo ilakokenna, terutama i daerah Asia alu meteruk ukur. Aminna melalah i lumambur, bahkan percuban i bas kalak Jahudi nari si ersura-sura engkernepken ia, tapi la ia pernah surut nehken si mehuli, meritaken Berita Si Mehuli kerna Tuhan Yesus. Tetap iusahaken Paulus gelah kalak Jahudi ras kalak si labo Jahudi jerak kempak Dibata, gelah ia tek man Tuhanta Yesus Kristus. Tole pe ipersingeti Paulus man pertua-pertua i Epesus enda, gelah jagai dirina, jagai kerina kalak si enggo itetapken Kesah Si Badia man kekepenna, permakani perpulungen Tuhan, si enggo itebus Tuhan alu ngkorbanken dirina seh mate i kayu persilang. Tole pe itegasken Paulus, adi lit pagi kalak enda bene i bas Dibata nari, labo Paulus si salah, sebab Paulus enggo mpeseh kerina sura-sura Dibata. Janah ieteh Paulus kenca ia lawes nadingken kalak enda, uga pa pe reh nge pengajar-pengajar sesat si ngajarken alu pengajaren-pengajaren si la tuhu, e maka erjaga-jaga enda me si pentingna. Banci kari ioge terdauhen i bas Perbahanen Rasul-Rasul 20 ayat 17 seh 31. E maka terkhusus i bas Perbahanen Rasul-Rasul 20 ayat 32 seh 35, Paulus i jenda ngendesken pertua-pertua i Epesus enda ku bas pengekepen Dibata dingen ku bas kata lias atena, si ngasup mpegegehi ia kerina, dingen mereken pasu-pasu man bana. Tentuna pasu-pasu si nandangi ibereken Tuhan Dibata man kalak si enggo ipilihNa. Janah Paulus la pernah ersura-sura gelah ibereken man bana pirak, ntah emas, ntah uis. Aminna ia enggo 3 tahun dekahna ngajari kalak enda sekalak-sekalak, suari ras berngi alu i lumambur. Ertina Paulus la ia mata duiten i bas dahiken dahin pelayanenna. Justru Paulus mereken contoh maka arah tanna sendiri erdahin ia guna keperlunna ras teman-temanna. Janah iajuk Paulus bahwa kita harus mejingkat erdahin guna nampati kalak musil. Iukurken Paulus labo dirina saja, ntah kelompokna saja iukurkenna, tapi kalak si musil, si kekurangen, enda pe enggo iukurken Paulus. Bagi kata Tuhan Yesus nina, "Malemen kap ate i bas mere asangken i bas ngalo." Uga kita selaku anak-anak Tuhan Dibata, i bas minggu enda bahan renungenta enda ikaitken ku bas minggu penjemaaten YKPD, Alpa Omega i Kabanjahe, Pak Gelora Kasih i Sukamakmur, ras PPOS i Sukamakmur. Marilah sisehken penampatta man unit-unit pelayanen enda i bas GBKP enda, gelah kita pe reh malemna ateta muat bagin i bas dahin-dahin pelayanen enda bagi si ngena ate Tuhan. Sebagai kata kuncina memang, i bas kita mere, labo soal kata-kata saja, tapi harus lit tindakenna. Jika iman tidak disertai perbuatan, maka iman itu pada hakikatnya adalah mati. Adi kiniteken labo sue rikut ras perbahanen, kiniteken si bage mate kap. Banci kari ioge terdauhen i bas Jakup 2 ayat 17. Gelah sue bagi temanta ndai, malemen mere asa ngalo. Dibata me si masu-masu kita, si nampati kita, gelah ngasup kita mere, asa ngasup asa gegehta bagi si ngena ate Tuhan Dibata. Mari ras kita ertoto. Ngataken bujur kami man bandu, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, kerna kebenaran katandu enggo ibegiken kami, Kam kap Dibata si menyempurnakenca. Arah kebenaran katandu enda, kepentaren Dibata si ngajari kerina kami serayanndu, gelah alu bage reh ngasupna kami pembarken katandu, ras dalankenca sue bagi si ngena atendu. Bujur Bapa, i bas gelar Tuhan Yesus kami enggo ertoto man bandu. Amin. Bujur melala, Dibata si masu-masu.